Pwede ko masakay, no? Yeah. Sure. I stare at the edge of the water longest I can remember. Never really know I can be the perfect dog. Come back to the water, no matter how hard I try. Every step I take, every step leads back to the place I know where I cannot go. We're alone to be. Birit! Ay, ang baka, dili ko mo tayo bana. Dude, this is like 100 takes. I'm done. I'm out. Family and I are in the cottage right now. We are camping, but stop Englishing because it's gonna be a Visaya vlog. Sorry sa mga Tagalog viewers again, pero Visaya vlog na po ni. So birthday sa akong papa, so camping miron. Wala si Fabio ron, kay Gikapoy, Tibokwi. So namasol silang papa. Modagwe na yung pamahaw. Dakan kang isda. Mamasol po dagway ka ako, no? Unsaon ni pa? Unsaon ni love you gra? Di man dito kabalo. Yeah, happy birthday. Happy birthday. Buntag sayo, mag-fishing me. Nga naman po ko mag-Bisaya rapod. Masyagod sila nga, Bisaya di kaya ni? Bisaya di ka? Tira ni mga ambak ni mga isda pa. Talawan magugug isda good. Uy, talawan tanang mga animals. Talawan ko. Uy, mama. Basta naman kakais, mingaw lagi ko nimo kay. Oh, happy birthday, Biko. Hala, gabi ko. Biko lang ako ang birthday. Mga oras na eh. Na, di ra mo malain. Gabi ko. Sa'yo plano niya, ma? Mag-budol fight? Budol fight tang kay in celebration sa birthday ni Papayani. Pareha may ngalan. Dali mga pitat kay na may biko. Naami ron sa cottage. Sa baa po na nila. Sa baan. Biko dahil na ibiko. Oh, mahaw ta. Purpose mo pamasol nga imo ra po na ibalik. Kanang gagmay lang ikuan. Ano mamatay, luoy? Sus, Paano minangalimot po na. Ang isugba na nato na to. So naluoy si Papa, karon pa niya ihuwad nga nangamatay na. Ay magbudol fight, I mean, no? Barbecue na mi. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Saba, huy. Thank you. Oh, Shuma! Uy, mata na, huy. Hey. Saon? Say, baligyan niyo diri. Angkol. Oh, depende sa hotel sa man mo. Angkol. Pito Jess. Sa tinda niyo, angkol. Yeah. Masunod kay ma-order og cottage mga naay stage. Sa stage. Ay, wala ko na ninyo ni. Uy, tabangis mama, huy siya nagsayaw diha. Ma, wa pa jud nabalay mo ang dahon saging. Is that na pa? Yeah. Oh my God! Doon na, time sa kuno ng lamas, Jo. Di ka pa mo tantan. Lama. Tasa ng mga lamas. Oh Please my lang. Sorry. I'm so sorry. Sige ko to yung call. Sa'yo. Butang lang yan.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kuya. Happy birthday to you. Yeah. Thank you guys, and thank you for coming. I really appreciate your presence, even though weather condition. It's a sunny day. Thank you so much, and God bless all. Okay. Yes. Ayaw sa cha-cha-ha. Wait for the beat. Ayaw lang cha-cha. Wala lang, wawa. Single step. Hey. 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 Dili ko masakay, no? Yeah. Sure. Ayo, ato asa mo ka mo na ka? Oh. Wait, ito ko nga. Balik ka. Dito man ko musakay. I've been staring at the edge of the water. Uy, sako ka lang. I've been staring at the edge of the water. Longest. Madulong ko ni mo ha. Balik na! Tura, di ka balo muli ko. Pika sa imong right side. I-backward imong right side. I-backward sa imong right side. Ana. Oh. Oh ya, dugay lagi ka mabot diri ah. Uy, matumba ka na kung mutindog ka. Lisod ka na. Don't tendo. But come back to the water. No matter how hard I try. Sige na doon? Tindog na doon? Hindi na rin tagad ni Madan. Every step I take, every step leads back to a place I know where we cannot go. Ambak na yun. We're alone to be. See the... Oh shit! Ayaw ka tayo. Ayaw tindog. Dili lagi. Tama matumba ka, promise. Paduol daan para masalo ka. Paduol sa daan. Matumba lagi na, paduol sa daan. See the light in the stars. No one knows. Sige na. Balik na doon. Nina. Agad. Nabali yung bukton pag ako. Oh. Desa, unsa scoring ani? Oh, di nagpudyon ani? Hey! Tanina. Ano muna ya? Ako nagsipot doon. Ako nagsipot. Sando. Oh, pasabes. Lo, kuno lang yung pusin. Aha. Apa? Wala dito talay. Wala karat. Yeah. Basta lang ka pa nagang.